Hejka, mam na imię Michalina. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak zrobić slajma dla początkujących. Jeśli chcecie zobaczyć, jak robi się kolejne slajmy lub ciekawostki, możecie sobie kupić taką książkę Super Slime. Do zrobienia slajma jest potrzebny klej uniwersalny do prac plastycznych. Ja mam tutaj biały. Jest do ceramiki, papieru, tkanin, drewna. Do prac plastycznych potrzebny jest perwol 3D, bo z normalnym perwolem będzie się bardzo kleił. Miska, łyżka. No i teraz możemy zrobić gluta. Klej, z którego będziemy robić gluta, wygląda tak. Wcześniej robiłam z przezroczystego kleju w płynie i teraz zaczynamy. Do miski nalewamy niewielkie ilości kleju. Tyle, ile chcecie, żeby było glutka. Tyle. Teraz dodajemy stopniowo aktywator. Może to być persil, płyn do soczewek z sodą oczyszczoną i może być jeszcze boraks. Ja mam perwol. I mieszamy. Musi się odkleić od wszystkiego. Mieszamy dotąd, aż klej zacznie się odklejać od miski. Mi jeszcze się nie odkleił. Teraz, jak już się odkleiło, wyjmujemy to z miski. Jeśli dodacie za dużo aktywatora, to będzie się na początku taki galaretkowaty, ale jak wymieszacie, to później nie będzie. Jeśli będzie się za bardzo kleił, nalejcie sobie aktywatora na rękę. I gotowe. Nasz slime jest bardzo fajny w dotyku. Jeśli Wam się spodobał ten film, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. I do następnego filmiku.